Tere kõik see pere, tere tulemast koju, minu platvormile ja kanalile kohta, kus me saame ikka tihtipeale kokku, et rääkida reisimuljeid ja arutada lihtsalt elu ja olu kohta. Minu jaoks kodu on koht, kus on su süda, nii et kui sa oled õnnelik, siis sa oled järelikult õiges kohas. Sa oled kodus. Aga mul on hea meel teiega jagada seda kogemust, milline on minu kodu, millised on minu seiklused ja raskused ja kõik muu selle juurde kuuluv. Nii et püsige lainel. Eelmises videos ma jagasin teiega seda ränka seika oma kogemust, kuidas ma enne jõule jõudsin väga räbalas seisus haiglasse. Nii et kui te ei tea, millest ma räägin või huvitab, siis tšekkige kindlasti eelmist videot järgi. Aga sellest haiglast ja haiglas käimisest ma olen ikka päris tükk aega taastunud, nii et ma ei ole väga mingit videomaterjali teinud ega reisimas käinud, nii et need mõned videoklipid, mida selle aja jooksul olen filminud, see ei anna päris mingit storytellingu lugu välja, nii et ma mõtlesin, et ma räägin sinna juurde, millega ma selle perioodi jooksul tegelenud olen praeguseni. Kui ma haiglast välja sain, siis mu elu oli üldse teistsugune, kuna kõik mu päevad keerlesid lihtsalt minu ümber. Ma pidin õppima insuliini iseseisvalt kasutama, õppima arvutama süsivesikuid igas eines, mõtlema erinevate põhjuste peale, miks veresuhkur tõuseb, langeb, kogema oma nahal füüsiliselt neid hästi kõrgeid ja madalaid veresuhkru kõikumisi, kuna kõik see oli uus, nii et kohe alguses on võimatu kõike teada, kuidas kõik toimib. Eks ikka katse-eksimismeetodi teel, nii et loodetavasti liiga palju ei eksi. Aga lisaks sellele uurimustööle, mida peale haiglast väljasaamist pidin oma tervise heaks tegema, saime ka ennaga uudise, et peame oma toast välja kolima, kuna meie landlordid ehk siis majaomanikud lähevad erinevates suundades. Üks läheb Põhja-Vancouverisse ja teine läheb üldse USA poole. Nii et tänu sellele ootamatule uudisele pidime leidma omale väga lühikese aja jooksul uue toa. Kuna meil on jäänud siin Kanadas ainult paar kuud, siis on väga raske leida tuba väga lühikeseks perioodiks ja kuna meid on 2, siis tegi selle leidmise ikka äärmiselt raskeks. Enamasti otsitakse ikka üksikuid inimesi, õpilasi ja need hinnad on ikka kuskil taeva poole selles suhtes, et need ei ole mõeldud mingitele päkkeritele, kes tahavad siin rahaulud seivida, et edasi reisida. Need on pigem, et elad palgapäevast palgapäevani oma korteris, mida sa endale päriselt lubada ei suuda isegi. Aga pole hullu, elu on seiklus, nii et see raskus isegi teeb meid tugevamaks selles suhtes, et kui me suudame kõige raskemate olukordadega toime tulla, siis õppetunnid, mis me sealt saame, on ikka sellised, mis kasvatavad ikka paksu naha siia. Et sellised tuuleiilid meid küll nagu maha ei löö. Aga siin BC kandis on korterid metsikult kallid ja enamus inimesi ostavad omale mingi hullud häärberid
ja neil on ka sellised keldrikorruse sviidid, mida nad eraldi välja siis rendivad, et saaks omale seda häärberit lubada siis. Ja selliseid pakkumisi on metsikult palju, kus renditakse välja neid keldrisviite. Aga need keldrisviidid ei näe välja nagu Eestis mingid tavalised keldrid, mingid siuksed kopitanud lõhnaga, kus kartuleid ja moosipurke hoida, aga päriselt siuksed hästi viisakad ja elamisväärsed kohad, kus on dušš, köök, magamistuba asjad, aga me väga luksustest niikuinii ei hooli, et meil oli põhiline lihtsalt, et saaks oma madratsi maha panna ja me võime sama hästi kohvrist elada, et meil ei ole mingit luksust ega mitte midagi vaja, et saame oma primaarsete võimalustega hakkama. Et jah, niimoodi võikski minimalistlikult elada, et ei osta omale kuhjaga asju ja värki, vaid proovida hakkama saada nendega, mis meil parasjagu on. Sellepärast, et siin reisides niikuinii kedagi impressida ei ole. Mul ei ole vaja kellelegi midagi näidata, midagi tõestada. Ja nii, et kõik, mis kohvrisse mahub, see kohvritäis ongi mu kodu lihtsalt. Mul ei ole mitte midagi muud vaja. Üks silmapilgutus hiljem ja olidki juba jõulud käes. Aga ma ei osanud midagi paremat jõuludeks soovida, kuna mul oli kõik olemas. 2 kõige paremat kingitust lihtsalt. Esimeseks tervis, ma olin tervislik, ma olin taastunud, ma olin elus, ma olin oma energia ja eluvaimu jälle tagasi saanud, nii et mis võiks veel parem olla. Ja teiseks maailma parimaks kingituseks on mul kaaslane, kes toob ka kõige hallimate vihmaste ilmadega päikse välja ja näo naerule, nii et mul on täiega vedanud. 2 sõna Keili raadiole. Keili raadiole, pühapäevane traditsioon. Kord saa pesemas käies peab jõkka järve minema. Miks sa seda teed? Ma ei tea, Koer tegeleb ka siin jää ujumisega. Me ei ole ainsad hullukesed siin. Ühed prouad jalutasid täna mööda. Küsis, et mis värk sellega on. Ütlesime, et... Ma ei tea, praegu ma saa rääkida. Ütlesime, et see on iga pühapäevane ting siin. Chilliväki kaltus selle järve ääres. Mis sest, et me siin... nii tihedad tegelased võib-olla ei olegi tegelikult. Või no enne on. Eile käis ka. Tubli. Lihased taastuvad. Poiss kasvab, käib nüüd jõmmis ju. Oi, tubli. Nagu park käis vee all ära. Ait küll. Mis tunne on? Pilban. Mõnus kananahk. Lihased, kõik närvid värisevad. Kardavad jah, kardavad külma. Nii on hea. Jaa, mõnus, aga me ei ole ainsad hullukesed. Nii et, jah. Ma olin päris pikka aega töölt eemal ja mis selle juures kannatada sai, oli mu rahakott ja reisifondid. Aga kuna maastiku haljastustehnikuna talvel niikuinii tööd teha ei ole, Chilliväk on vist üks BC kõige soojemaid kohti, kus lund on vist mingi 2-3 korda ainult sadanud, siis mul ei olnudki tööd. Nii et ma taastusin sellel ajal. Võtsin rahulikult, võtsin oma jõu kokku ja nendel päevadel, kui Enno oli tööl, ma proovisin üksinda matkamas käia.
muidugi võtsin oma snäkid, söögid, süstlad, glükomeetrid, asjad kõik kaasa, et see kõik oleks ohutu. Aga ilm on olnud selline hall ja värki, aga kuna sees päike paistab, siis see väike vihm ja hall ilm ei muserda. Ei ole halba ilma, on lihtsalt halvasti valitud riided ja halb attitude. Esimene mägi, mida ma peale taastumist vallutasin, oli Mount Tom. Mägi, mida ma olen juba korra vallutanud, aga selge ilmaga. Sellel hetkel, kui ma viimane kord sinna läksin, siis vihma sadas, oli pilvine, terve linn oli mattunud lihtsalt pilvede alla, aga kuna mul tahtejõud ja kõik oli palju suurem, siis ma ei lasknud sellel ilmal ennast segada. Panin kummikud jalga, vihmariided selga ja kütsin. See oli ka kord, kui ma proovisin oma aiglaseigast video teha, aga universum andis märku, et oli vale hetk seda teha, nii et kaamera hakkas mingeid mänge mängima, käkki kokku keerama, nii et pidin ootama sellega. Aga nüüd see video on üleval, nii et tšekkige järgi. Teiseks huvitavamaks käimiseks oli kindlasti teepotimatk. See oli selline maagiline mets, mis oli hästi sammaldunud, hästi roheline, nii et nii kirgas roheline, et valus oli lihtsalt vaadata. Kaamera sellest footage'ist ei ole nii väga aru saada, et oma silm on ikka kuningas ja seda ei anna lihtsalt video teel edasi anda, kui põnev ja võimas see tegelikult oli. Jõudsime siia Võlumetsa, nüüd otsime teepotte ülesse. Tegime ennaga diili, et mängime seda mängu, kes kõige rohkem teepotti üles leiab. Praegu mis seis on? 8-6. Mina juhin mis uhkust. No ma jõuan ikka kiirelt järgi küll. Alguses jäin ikka nii palju maha. Aga Jesus back in the game. Aga poole pulli võin ikka matkata niimoodi, muidu käid lihtsalt peama saat maha, aga nüüd ikka otsid tasse, vaatad loodust, põll. Vaatame edasi. Vaatame, mitte üles leiame. Ai. See lihtsalt oli jällegi selline wake-up call. Rohkem ringi vaadata, rohkem üles vaadata, rohkem alla vaadata, igale poole vaadata, avada lihtsalt silmad ja näha. Mis seis on? Naine pani mööda. 19-16. Tal on 19. Võtsin, ma saan su kätte. Ja saingi. Suene. No natuke. Kuuenenud üle. Aga pole hullu. Õnneks vihma sajab ja ootab maha. Loogika on paigas. Läheme otsime edasi tasse. Lõppseis on meil lõpp-punktis siin? Tuli 23 ja 30. 31. Jaa. Siin lõpus vaade on siis selline vihmane, väga midagi näha ei ole. Paar teepotti leidsin veel ülesse. Siin, seal, oota kuskil oli veel. Ma isegi ei mäleta enam. Aga selline mõnus, seiklusrohke, väike matkakene. Kas oleme valmis või? Loeme siis tagurpidini. 3, 2, 1. Tša-tša! Wow! Vaadake, kui madalal pilved on. Ikka alati siinpool Kanadat saab
saab jälle. Ja elamegi pilvede sees lihtsalt. Vihma tuleb mõnusalt. Talv, tere talv. Tere talv, talve ei ole. Kuna maastiku hooldustehnikuna siin talvel tööd ei ole, siis peale taastumist hakkasin uuesti aktiivselt tööd otsima. Käisin ka proovipäeval näiteks ühes Itaalia restoranis, kus see kõik on nii ajast maas lihtsalt. Näiteks koht, kus panna kirja oma töötunnid, on nagu kuskil vanas bussis, kus sa paned oma pileti sisse ja see paneb sinna peale kellaaja, millal sa selle läbi lõid. Ja töö eest väljastatakse tšekke. See on ikka nii old school, et see on omaette kogemus oma elu esimene tšekk saada. Aga kuna pank, mille ma tegin, on Quebecis ja siin linnaosas ühtegi kontorit ei ole, siis et seda tšekki raha vastu lunastada, ma pean minema lähimasse linna 60-70 kilomeetrit, nii et kui ma oleks sinna restorani tööle jäänud, siis palga kätte saamine oleks omaette nuhtlus olnud. Kuna mulle restoranis piisavalt töötunde ei antud ja õhtuvahetusega oli väga raske oma veresuhkrut kontrollida, siis mu tööotsingud jätkusid. Ma leidsin töö Laos liini peal. See ei ole mingi töö allaandjatele reaalselt. See on metsikult raske ja füüsiline töö, kus ma treenin kõiki oma lihasgruppe. Töö on pikk, pingeline, kestab 10,5 tundi, 4 korda nädalas ja see annab mulle 3 vaba päeva ka, et tegeleda asjadega, mis mind tegelikult huvitavad ja mille pärast ma siia tulnud olen. Ehk siis seiklemine, avastamine ja teiega selle kõige jagamine. Aga mis ma seal Laos teen, on erinev vastavalt vahetusele. Meil on 4 erinevat vahetuspäeva jooksul ja liini peal on erinevad punktid, kus mida teha. Esimeses punktis näiteks tehakse liivipüstoliga karpe, järgmises punktis pannakse sinna karpidesse erinevate maitsetega veepurke või pudeleid, olenevalt päevast, mida pakitakse. Ja 3. punktis lihtsalt siis võetakse kõik need kastid liini pealt maha ja pannakse jaluste peale. Nii et hästi palju on tõstmist, hästi palju on hästi kiiret liigutamist, mölutada ei ole aega, vahepeal ei ole isegi aega vett juua. Nii et hästi pingeline. Üks väga suur asi, mis veel juhtunud on see, et meil sai Ennoga 2 aastat ümber päikese koostäis. Nii et palju õnne meile! Kuidas me tähistasime, oli see, et me lihtsalt käisime koos söömas. Aga me tähistame selles suhtes iga päev, et ei ole vaja ainult ühte päeva siin aastas, et midagi koos teha, et me oleme üksteisele kogu aeg olemas ja oleme tänulikud iga päeva üle, mille saame siin koos veeta. Nii et jah, Manna! Õnnelikud oleme ja mul on väga hea meel, et me üksteisel olemas oleme. Ja viimaseks me leidsime lõpuks omale elamise toa, mida saame 3 kuuks koduks kutsuda. Tegemist on siis basement suite'iga, mida me jagame ühe härraga. Meil kõigil on eraldi magamistoad ja siis meil on ühiskasutatav elutuba, köök ja WC. Mis on ideaalne, aitab neid kulutusi ikka mõnusalt koomale tõmmata. See place on isegi odavam kui eelmine. Kui eelmise eest maksime $1200 toa eest,
siis siin maksame ainult 850. nii et kõik kulutused on juba hinna sees. On alles jalutuskäik, võtab läbi küll. Aga mis veel? Ma ei teagi. Tahtsin veel midagi öelda, meelest läks ära. Meelde tuleb siis. Tean küll, kus teid leida. Minu kanalilt. No nii, ma olen tagasi. Mul tuli meelde, mis ma tahtsin öelda. Mis ma tahtsin öelda oli see, et naljakas on mõelda, et me elame siin ühes prestiižsemas piirkonnas mägedes, samal ajal kui võiks elada kuskil vanalinnas, kus on veel odavam ja kõik oleks käejala juures. Aga kuna vanalinnas on hästi palju kuritegevust ja narkomaaniat, siis ei julgeks autot sinna jättagi. Aga meil seal piirkonnas, kus me hetkel elame, on väravad, meil on normaalne naabrivalve, et võime ennast küll hästi turvaliselt tunda. Ja kindlasti ei võta ühtegi päeva siin iseenesest mõistetavana, aga hindame neid ilusaid vaateid, mägesid, sest teame, et 4 kuu pärast saab meil see Kanada elamus läbi, nii et ei ole mõtet tagantjärgi mõelda, kui äge oli, kui me võime praegu juba olla tänulik selle eest, mis meil siin ümberringi on. Ja tänutunne on kindlasti siin sees olemas. Et mõnus on. Ma olen väga rahul sellega, et me otsustasime siia Kanadasse tulla. Ja milliseks see seiklus siin tegelikult kujunenud on. Et elu on kino erinevates žanrites, aga lõppude lõpuks lõpud on kõik õnnelikud, nii et ka seegi video. Imeline, suure algustähega lihtsalt. Ma olen tänulik iga jumalapäeva eest, mida saan siin Kanadas veeta, ümbritsetuna sellistest imeilusatest lumega kaetud mäetippudest. Võrratu lihtsalt.